Sacha Distel a quitté ce monde en 2004. La vedette du jazz au sourire malicieux a laissé derrière lui des chansons que toute génération confondue fredonne encore, à l'image de Scooby-Doo. Mais la voix française a aussi marqué son époque grâce à des duos avec des vedettes féminines de la chanson française comme Dalida ou Mireille Mathieu. De retour dans l'Hexagone après une carrière au pays de l'oncle Sam, Sacha Distel est tombé sous le charme de l'une de ses camarades de micro, la sublime Juliette Gréco. Les deux tourtereaux se sont rencontrés à l'Olympia, lors d'un gala consacré à l'interprète de Sous le ciel de Paris. Plus tard, Sacha Distel n'a pu résister au magnétisme de Jeanne Moreau, comme il l'a écrit dans son autobiographie. Les pendules à l'heure, un jour, j'enchaînais les morceaux, tête dans les cordes comme pour mieux oublier mes soucis, et lorsque j'ai relevé la tête, une superbe brune était là et m'a jeté un regard assassin. Et de poursuivre, c'est Jeanne Moreau, m'a glissé le barman. J'ai trouvé son numéro, que je formais aussitôt sur mon cadran. Supérieure a découvert en images les femmes de la vie de Sacha Distel et Brigitte Bardot, l'idylle en chanson Sacha Distel est allée à de nombreuses reprises profiter de la douceur de vivre de la French Riviera. Avant de rencontrer son épouse, la championne de ski alpin Francine Bréau, mère de ses fils Laure et Julien, le guitariste a vécu une histoire d'amour avec l'icône de Saint-Tropez, Brigitte Bardot. Ensemble, ils ont sorti le fameux duo « Tu es le soleil de ma vie ». Article écrit en collaboration avec 6 médias Crédit Photo, agence.